Kaze muri kino kiganiro ca Burakeye. Vyuka ushima Imana, wongere uyitazire kugira uhazwe n'ubuntu bwayo kuri uno musi mushasha Imana ikweretse. Ndabaramukije mwese muriko muranyumviriza. Ndanezerewe cyane kongera gusubira kuronka akanya kandi kanya kugira ngo tuvugane amajambo y'Imana. Amajambo y'Imana ngomba kutuvugana kuno munsi, ngomba tuvugane kuri aya majambo ko naho turi hano mw'isi hariho umwungere wacu, kandi umwungere mukuru. Umwungere mukuru, umwungere ikimujejwe, ico ajejwe nuko akwiye kuragira, kandi araragira intama ziwe, hama akaziragira ahantu hari ubwatsi, hama akazishorera ahantu hari amazi, hama zikanwa zigahondoka, hama zikabona gutaha zikaja mu ruhongore. Imana nishimwe cyane. Kandi si ivyo gusa, ngo arazishitura, akarondera inkuyo akazikuyakuya kugira ngo zimere neza. Imana nishimwe cyane. Reka dusome amajambo ari mu gitabo ca Zaburi. Ico tugomba dusome ko igitabo ca Zaburi, ni Zaburi ya 23, ivuga ngo: "Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena. Amvyagiza mu canya c'ubwatsi butotahaye, andongorera iruhande y'amazi adasuma, aremesha umutima wanje, anyobora mu nzira zo kugororoka kubw'izina ryiwe. Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Untegurira imeza mu maso y'abansi banje. Wasize amavuta mu mutwe, igikombe canje kirasesekaye. Nukuri ivyiza n'imbabazi bizonyumako iminsi yose yo kubaho kwanje, nanje nzokwama mu ngoro y'Uhoraho ibihe vyose. Yesu nashimwe." Ngayo majambo rero tugomba tuvugane ko aya majambo ni umukozi w'Imana Dawidi, ni indirimbo yaririmbye. Dawidi murazi ko yari umwana w'umuhererezi kwa Isayi, yari umwana wo kwa Isayi umuhererezi. Yari afise bakuru we mbere bari abasoda bagwanana na Sawuli, umwami Sawuli wa mbere. Hanyuma Dawidi nawe yagenda inyuma y'intama za se, kandi muri ico gihe ariko aragenda n'izo, yarahura n'ibibazo. Ibibazo yahura navyo, yarahura n'imbeho. Imbeho yatezwe kuba afise ikoti. Hanyuma kandi harageraho igihe arara mu gahinga, yarahura n'urume. Kandi biriya bihugu vyo muri Aziya usanga kenshi na kenshi hari igihe haza neige. Iyo neige rero ugasanga habaye igikunyuzi cinshi cinshi. Hanyuma kandi ikindi kintu yakora yahura naco, yarahura n'izuba, izuba cinshi. Murazi ko mwungere usanga afise umutaka yikingamwo n'imvura yiguye, yarahura n'imvura. Hanyuma rero ari muri ako gahinga, ari muri ubwo buragiriro, ariko araragira izi ntama, akazijana mu bwatsi butotaye, hanyuma akazishora mu mazi, hanyuma agaca ahantu hari ibikoko, ivyo bikoko agakingira izo ntama. Nawe yaributse neza, aravuga ati: "Nukuri hari uwundi mwungere." Imana nishimwe cyane. Hari uwundi mwungere aruta abungere bose. Uwo mwungere rero ni Imana. Aravuga ati: "Uhoraho niwe mwungere wanje, nanje sinzotinya." Sinzotinya, ati sinshobora kuzotinya. Andongorera iruhande y'amazi adasuma. Anjana haruhande y'amazi adasuma. Umwungere mwiza ajana intama ziwe, ibitungwa vyiwe, ahantu hatari amazi asuma, zinwa neza. Ngo aremesha umutima wanje, aremesha umutima wanje. Uhoraho araremesha umutima wiwe, umutima ukarema. Imana nishimwe cyane. Kukarema. Hanyuma aravuga ati neza, aravuga ati mbere naho noca, Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya. Ati kuko ari kumwe nanje, ari kumwe nanje. Imana nishimwe cyane. Yari yumva neza ko Imana Uhoraho ari kumwe nawe. Yaravyiyumvamwo. Yavyiyumvamwo gute? Yavyiyumva kuko ataco bapfa n'Imana. Iyo ufise ico upfa n'Imana, bica bikugora ingene Uhoraho aba umwungere wawe, aba umwungere wawe. Imana ntigomba kuba umwungere w'umuntu afise ico bapfa. Muga Dawidi yavuga ngo aremesha umutima wanje, ati mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Haleluya! Uri kumwe nanje, inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Umwungere ategerezwa kuba afise inyobozo, akaba afise n'ubuhiri. Inyobozo nizo kuyobora, ni inkoni yo kuyobora intama. Ubuhiri nubwo gukubita ibikoko bije kurya intama. Imana nishimwe cyane. Yari afise, yavuga ati afise ubuhiri bwo gukubita ibikoko. Nico gituma ati numva naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje, uri kumwe nanje. Ngo untegurire ameza mu maso y'abansi banje. Yatanguye kuvugishwa ko Imana iriko iramutegurira ameza, iriko iramutegurira ibyiza imbere y'abansi bawe. Nawe nagomba nakubwire, na wewe naho hari ibikugora, naho hari ibikubuza amahoro, nagomba nakubwire ko Imana.